gyd yn gallu bod yn ifanc, glamorous, ond beth bynnag da ni eisiau bod, dweud gwir. Falle ddylen ni gael cers yn sôn am hynny. Beth? Nefoedd. Dyna ddigon am heddiw. Fe drio ni eto fori. A dim ffonau yn ymarfer nesaf. Dim ffonau yn ymarfer nesaf. Be? Awen nhw'n ti ar Insta? Wel, mae gen i gyfri, ond sgen i ddim ffôn, felly dwi ddim yn gallu postio. Be? O ddifri? Mae gen ti broblem felly. Achos os dwi ti ddim yn postio bits, ti ddim yn, wel... Bodoli! Bydd gen ti ddim dilynwyr. Dim ffrindiau. Mae gen i 300. Aros! Ping, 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 ping! Stop! 308 o ffrindiau. Waw! Dwi'n mynd nabod gymaint a hynny o bobl. Wel, mi wyt ti fama. Dyma'r allwedd awen, yr allwedd i'r byd perffaith. Ond mae rhaid i ti bostio'n barhaus blodyn. Bendant! Diweddar i dylyniad bob dydd. Rhoi sglein bach ar dy statws. Popeth yn anhygoel. Ti angen cynnal y cyfan. Neu fydd pawb yn meddwl dy fod wedi... diflannu. O na, di bod yn hen ymarfer llyfar i na. Da di roi dim byd lan ar fy nghyfrif ers hanner awr. O, ma bach! Bydd pobl yn anghofio amdanau. O, ma bach! Gyfan, llun, sydyn, 1, 2, 3, clic! Hashtag llyfaru. Wedi diweddaru. Spink, spink, spincaru. Pamau fi yw'r unig un sydd byth yn rhan o unrhyw lun. Colli mas a cholli'r sbri, does neb yn cofio amdana ni. Dwi 'di danto call o bol, dwi eisiau bod yn rhan o'r lol. Gweddi'n wirion, rhaddu straeon, postio llun a negeseuon. Na, dyw hyn ddim yn ddigon. Dwi eisiau'r allweddi hafod llôn. Da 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 da. Da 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 da. Yn y byd perffaith, well go hyn gen i. Mae'r allwedd i'r tŷ gwyn. A dwi am gari gweld fawr gri er mwyn osgoi hyn grw fel chi. Wel, Simon, dod i rhandu o'r byd. Russia, yw nod i ni o hyd. Dim angen allwedd hyd arna i. Dar dyn ei hun ar ein tîm coch ni. Hiya, Nigel! Wel, mae byd perffaith ni'n eitha tebyg. Ond mae siop y bil yn newid chydig. Mi fydd yn braf gweld pawb yn callio. Ar ca, oi, jyst llai o ffrio. Dyma Dewi Llwyd gyda'r pwll brynhawn. Du, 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 du. Ac yn fy myd perffaith, pwyllogi, mi basai pawb yn gwrando ar y BBC. A fynnau'n darlledu tan dwi'n... Hei ti, ti'n newyddion fi. Mas o Twitter, cer ar grwydr.
yn jobi. A job yn hawdd yw e hefyd, os cael ddweud. Caru popeth, pawb yn caru ti, caru pawb neu dweud bo' nhw. Gysau di, nid ys oes i. Chwerthu'n gymuned fod yn crio. Hwys yma'n ddoniol ydy, y ci yn canu efo hynny'n gyd. Pawb yn dathlu fod Cymru di'n colli. Weithiau, dyw pethau ddim yn ddoniol. Dwi just eisiau gadael. Gadael? Casia! Sa'n gadael? Dwi di aros ddigon hyn i gyrraedd yma! Wel, dwi di gadael, fe gafon ni referendum. A dyna benderfynodd pobl Prydain. O, stopiwch, chi'n torri'n halon ni. Ond dyna pam dwi yma. I ddrechryn yn ddangre, ei chael yn stormo eira. Mae'n job mor depressing. Mae pawb eisiau bod yn hapus yn y byd yma, neu'n ymddangos felly o lea. Gewch chi gyd gwyno faint chi eisiau, ond oes neb yn gweithio mor galed â fi, Freddie Filter. Does neb eisiau just sîn, dyw e byth yn ddigon. Mae pawb eisiau mwy. Mwy, mwy, mwy! Ond mae hynna'n ffug. Ffug? Be? Y ffaith bod fi... Filter, fflamio, newid gwella, fflamio, secto, torri sling, fideo, twyllo, filter, fflamio, newid gwella, fflamio, secto, torri sling, fideo, twyllo, eto, ha! Wrth gwrs bod o'n ffug. Mae popeth amdana un ffug. Dwi di blino gweld y cyfan tu ôl y ffôn a fideo pobman. Dwi eisiau byw a chreu atgofion. Dwi eisiau allweddi a farllon. Ffug? Ydy. Falle i fod o'n ffug. Falle. Mae ti sy'n iawn yn y diwedd awen. Nid hwn yw'r allwedd i'r byd perffaith o bellffordd. Yr allwedd yw bod â ti a ffrindiau go iawn. Gai dy ffôn di te? Na, sa'n credu. Dwi dal moyna. Dewch, neu fyddwn yn hwyr i ymarfer y parti safari. Yma dawiad Arthur. Draw dros y don mae broderion a deri cwyn yn ei ffyr. Ac yno ni dderi na haint na henaint byth mor ein hynny a ddel yw ffyr i ddawel. A pheri pob calon yn hon yn heini allon. Yn eisaf allon ei hun sy'n felly.